Hun nautang sungah nipi 26na, Marku a lian 9, a neu 38 pan 43, 45, 47, 48 ciang. John in Jesu kiangah, Sia aw, mi khat in nangma min tawh dawite a hawlkhia ka mu uh hi. Amah in eite hong zui lo ahih manin ka kham uh hi, a ci hi. Ahi zongin Jesu in, Tuapa na kham kei un. Bang hang hiam cih leh keima min tawh na lamdang a bawl khit phetin hong kosia pah ding mi khat zong om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh eite hong langpang lo peuhmah eite tawh a kipawl ahi hi. Bang hang hiam cih leh ken a man takpi kong genin ah, Khristu min pua na hih manun keima min hangin tuisik hai khat a hong suah peuhmah in pahtak thaman sang loin om lo ding hi. Kei hong um hih naupangno khat mawhna a bawlsak mi peuhmah in a ngawngah angawina suang lianpi khat khilhin tuipi sungah kikhia leh ama adingin hoihzaw ding hi. Na khut in mawhna hong bawlsak leh Satan in khutkim neihin a mit ngei lo meikuangpi hell khuk sungah na kikhul sangin khut le khe nei loin nuntakna sungah lut lecin nang adingin hoihzaw ding hi. Na khe in mawhna hong bawlsak leh Satan in khuk sungah mittang kim neihin hong kikhul sangin mittang khat guak tawh Pasian gam sungah lut lecin nang adingin hoihzaw hi. Hih in lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.